hla, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 13, a fate 31 in 35 tiang. Jesuh in tahṭhimnak dang pakhat a sim sal. Vancung uknak cu hi bangtuk a si. Mi pakhat in anṭam ci a lak ih a lo sungah a vorh. Thlaici hmuahhmuah lakah a fate bikmi thlaici a si. Asinain a kho ih a ṭhan tikah cun rawl kung lakah a tum bikmi a si. Thingkung bangtuk a si ih vate pawl tla an ra ih a hnge lakah bu an sak, tiah a ti. Jesuh in tahṭhimnak pakhat an hnenah a sim sal. Vancung uknak cu nunau pakhat in thilnu malte a lak ih sangphut rel khat sung ih a rawimi bangtuk a si. Cuih thilnu malte cun sangbawm khat cu a zate in a thoter ṭheh a si, tiah a ti. Jesuh in hi bangtuk thu pawl hi misenpi hnenih a sim tikah tahṭhimnak a hmang ṭheu. Tahṭhimnak hmang loin an hnenah zianghman a sim dah lo. Hi vek ih a simnak cu profet ih simmi kha a kim theinak dingah a si. Profet ih simmi cu, "An hnenih ka ṭong tikah tahṭhimnak ka hmang ding. Leilung hramthok ihsin theih dah lomi thil kha an hnenah ka phuang ding," ti a si. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Zankai ah keimah te lawng Bawipa ih aw nemte a Duhdawt zetmi nu le pa, u le nau, tuihṭum ahcun a ṭhang vivo timi thulu ah hmangin Pathian thu thawn hlawm awknak kan run nei sal ding a si. Tuihni ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl cu Jeremiah bung 13 cang 1 ihsin cang 11, Daan Peksalnak bung 32 ihsin cang 18 in 21, Matthai Thuthang Ṭha bung 13 cang 31 ihsin 35 tiang pawl an si ih, Matthai bung 13 cang 31 ihsin 33 tiang lawng ka run siar ding. Jesuh in tahṭhimnak dang pakhat a sim sal. Vancung uknak cu hi bangtuk in a si. Mi pakhat in anṭam ci a lak ih a lo sungah a vorh. Thlaici hmuahhmuah lakah a fate bikmi thlaici a si. Asinain a kho ih a ṭhan tikah cun rawl kung lakah a tum bikmi a si. Thingkung bangtuk a si ih vahte pawl tla an ra ih a hnge lakah bu an sak a si, tiah a ti. Jesuh in tahṭhimnak pakhat an hnenah a sim sal. Vancung uknak cu nunau pakhat in thilnu malte a lak ih sangvut relkhat sung ih a rawimi bangtuk a si. Cuih thilnu malte cun sang bawm khat cu a zaten a thoter ṭheh a si, tiah a ti. Bawipa ih Thuthang Ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmai hnenah thangṭhatnak um seh law. Zumtu nu le pa, u le nau, tuihṭum ah kan Bawipa Jesuh Khrih in vancung uknak thu kha anṭam ci le thilnu tahṭhimnak hmangin in rak sim. Mi zo cio khal in vancung uknak thu hi kan buaipi ciomi a si vekin, cumi lai khalah an buaipi zetmi a rak si. Cuih an buaipi zetmi vancung uknak cu van ihsin leitlun khalah din a rak si. A cuih leitlun khal ih din a simi vancung uknak cu amah Jesuh kha a rak si ih, asinain a cuih Jesuh cu an cohlang lo ih, zianghman ah an siar lo, an zawmtai, an nautat. Vancung uknak an kiang naite ih a um kha an thei lo. Cucu Jesuh in hi tahṭhimnak hi a rak simmi a si. Thlaici hmuahhmuah lakah anṭam ci cu a fate bikmi a si ko, asinain a kho ih a ṭhang tikah cun rawl kung lakah a tum bikmi a si, a ti. A sim duhmi cu Jesuh cu zianghman ih siar lomi le thupi ah an ruah lem lomi, asinain a thu cu a nung vivo ih a karh vivo tikah a tum bikmi pawlkompi ah a hung cang. Asilole a uknak cu a ṭhang vivo ih leilung tlunah pawlpi asilole kawhhran tum bik ah a rak cang. Thlaici lak ih a fate bikmi anṭam ci cu rawl kung lak ih a tum bikmi a rak si ve, a tum bik ih a rak can vekin, Daanthiam pawl le Farasi mi pawl in zianghman ih an siar lem lomi Jesuh cu pawlkom tum bik ah a rak cang. Cutin anṭam ci cu a ṭhang vivo ih a hnge pawl ah vahte in bu an sak vekin umnak nei lomi mitawi mivak pawl le ngakṭahmi pawl hrangah Jesuh cu kan beunak le bu kan saknak thingkung a si. Jesuh in anṭam ci hi tahṭhimnak ah a rak hmang duh zet ih, a dungthluntu pawl hnen khalah anṭam ci tiah zumnak nan neih ahcun hi tlang hi nan ṭhawn thei ding, a ti. Curuangah kannih zumtu pawl khal kan zumnak hi anṭam ci vekin ṭhangter vivo ding kan si. Kan zumnak a ṭhang vivo tikah anṭam kung par ih vahte in bu an sak thei vekin midang hrangah hnangamnak petu le midang lungawitertu kan si thei ding. Cuihsin a tang ih kan run siarmi sungah thilnu thawn tahṭhimnak a rak hmang. Ziangruangah vancung uknak cu thilnu thawn tahṭhimnak ah a rak hmang kan ti asile, Judah mi pawl in thilnu hi a sualnak lawnglawng an hmu ih Jesuh cun vancung uknak thu thawn tahṭhimnak ah a rak hmang. Judah mi pawl cun thilnu cu a sualnak lawng an hmuh vekin Jesuh ih ṭhatnak le mawinak an hmu thei ve lo ih a sualnak lawnglawng an rak hawl, a sualnak lawnglawng an rak hmu. Thilnu cu sangvut relkhat sungah kan thlak tikah, kan rawi tikah cuih sangvut cu a zaten a thoter, a ti Jesuh in. Thilnu hi pawnghmuk tuahnak ah siseh, kan hmang tikah cuih kan tuahmi sangvut kha amah lawngin cu zianghman a si lo nain thawtnak khal a nei mal a si nain cumi thilnu kan rawi tikah a ṭhangter, a puahter ih ei tikah a thawtnak a titam sinsin ih a eitu pawl hrangah pum a puar ih thazaang in rak neiter. Cuvekin Jesuh cu kanmah lawngin cu zianghman kan rak si lo nain Jesuh thawn kan kom aw tikah cun a thaw lomi khal kan thaw cuang, thintawimi khal kan thin a nemter ih huat awknak khal duhdawtnak ah a rak cangter. Jesuh cu in thlumtertu le midang hrangah in thawtertu a si. Man nei lomi le santlaihnak nei lomi kan rak si ko nain mi santlai zetmi le mankhung zet ah Jesuh in in rak cangter. Tu kan thilnu Jesuh a si. Man nei zet in rak cangtertu thilnu Jesuh a si. Cuvekin kannih khal mi a ṭhangtertu le mi a thawtertu si thei ve dingin kan nunnak ah Jesuh in in hmang ve hram seh. Kan zumnak hi ṭhangter vivo hram seh. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. A thosalmi Jesuh cu kan felnak, fimnak, thianhlimnak, kan nehnak le thiltitheinak, lei ah a mikhual pialralmi, kan dunnak iang kan nei e. Pathian duhzawng i siam tharmi Jesuh Khrih cu kan luatnak, Jesuh Khrih cu kan damnak, Jesuh Khrih cu kan thiamconak. Farah ci i milian a cing i mifim, Pathian in Khrih ah in siam thar zo. Dan tlunnak le serhtannak, zianghman si lo siamtharnak lo, kan cung Pathian in a poimawh. Jesuh in ka ṭheh zo tiin, cui an ka in kan diriamter. Siamthar zomi thluasuah kan si. Jesuh Khrih cu kan luatnak, Jesuh Khrih cu kan damnak, Jesuh Khrih cu kan thiamconak. Farah ci i milian a cing i mifim, thinlung nitin siam thar. Pathian bangnak a ṭhang sinsin. Felnak zin thluntu kan si. Rei hlanah Khrih a ra ding. A hnen in hruai tikcu kan famkim zo ti kan au ding. Jesuh Khrih cu kan luatnak, Jesuh Khrih cu kan damnak, Jesuh Khrih cu kan thiamconak. Pathian in Khrih ah in siam thar zo. Thuthang relnak caan a si hrih ding. Tuiṭum ahcun zarhkhat sungta thuthang komkhawm in ka run rel ding a si. A pakhatnak, Pope Leo in Angelus thlacamnak ah Pathian uknak ram cu cahnak si lo, duhdonnak sawn in daitein a ṭhanglian ti thu. A pahnihnak, Pope Leo 14nak cu Monte Cassino Abbey ah remdaihnak hrangah thla a cam thu le a pathumnak, mawinak in kan mit kha vanlam cuan theinak in bawm ti thu pawl an si ding. A pakhatnak, Pope Leo in Angelus thlacamnak ah Pathian uknak ram cu cahnak si lo, duhdonnak sawn in daitein a ṭhanglian. Pope Leo in Khristian pawl cu Pathian ih huham hmangin zohnuam zetmi sual sawmnak kha hnong thiam dingin le Pathian ih uknak ram cu thinsau zet le daitein a fate zetmi thlaici le colh vekin hmuh thei lonak hmunah a ṭhang sawn timi kha theithiam dingin ralrinnak a pek. Castel Gandolfo ih zarhpi ni Angelus thlacamnak hmun ih a ratu pawl hnenah Pope Leo in Mithianghlim Matthai Gospel sung ih tahṭhimnak pathum, sangvui le hram, anṭamci le thilnu colh thu kha sim phah in minung ih nunnak le a cang ciami santhuan thu sungah Pathian in a hnaṭuanmi pawl kha a langter a si, tiin a sim. Pathian cu amah le amah nasa zet ih nehnak co ding hnakin a fimnak le a thinsaunak ih duhdonnak kha langter dingah thil fate kha a hril sawn, tiin Pope in a sim. Cun Pathian in a duhdonnak cu hrambolak hmanah a um ti tla in theihter. A fate bikmi hramci vekin hmuh theih lonak hmunah hna a ṭuan ih sangvut sung ih thilnu vekin daitein hi leilungpi cu a danglamter a si. A sim betmi cu Pathian uknak ram cu a caancaan ah nitin kan nun ah a lang, hnaṭuannak ah hmuh thei loin a lang ringring ko. Pathian a um lo ti ih kan ruah caan hmanah Pathian cu kanmah bawm dingin kan lakah a um ringring a si ti fiangtein Pope in a sim. Pathian ih hnaṭuannak cu bulpak nun ah siseh, kawhhran mibur lakah siseh, Khristian nun ah a cang. Cule Pope Leo cun Pope Benedict 16 ih simmi thu vun la in Khristian pawl cu hramci ih pianhmang kha pom ding ih kawhmi kan si. Cuih hramci cu hlawhtlinnak le ṭhatnak si loin mah le mah niam awk ih midang pawl bawmtu ding si kha a si, tiin a sim. A netnak ah hitin Khristian pawl cu kan sung ihsin hi leilungpi thlengter theitu a fatemi Thuthang ṭha ih ci le duhdonnak ih thilnu colh ah kan cang ding, tiin a ti. Pope Leo cu a thusimnak a ṭheh hnuah zumtu pawl hmuahhmuah Bawinu Mary ih thlacamnak thawngin Pathian ih ṭongkam thlaici kha tangdornak thawn a cohlang theitu an sinak dingah le an hmailam nun khuasaknak ah bomnak pe dingin a apsak. a pahnihnak. Pope Leo 14nak cu Monte Cassino Abbey ah remdaihnak hrangah thla a cam. July ni 20 zingah Pope Leo cu Monte Cassino siangbawi pawl umnak ah a tlawng. Cutawkah Saint Benedict thlan ah ralbuainak le tiluannak hmun leitlun ram pawl hrangah daihnak an hmuh theinak dingin tiin Saint Benedict hnenah ap in thla a camsak. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. A pathumnak, mawinak in kan mit kha vanlam cuan theinak in bawm. Albano Diocese ih Castel Gandolfo ah Pope Leo lawmnak hlasaknak puai an tuahsak. Mawinak, a hlawhsammi leitlun ah kan um. Leitlun ah harsatnak tampi a um. Raldonak, huatnak, ṭihnungza cangvaihnak, hnaṭuan nei lo ih um le a dang harnak tampi khal a um. Hi vek ih tonkhawm theinak caan ṭha kan hmuh hi laksawng tum bik a si. Ziangahtile himi pawl hnak ih tam thil a um ti in mangter. Himi cun mipa le nunau kan hril tikah pakhat le pakhat thinlung sung ihsin mawinak langter dingin in komkhawmter thei ih, cuhleiah vanlam zoh thei dingin in bawm ti in mangter a si. Pope Leo in Castel Gandolfo ih hlasak ding ih a ratu pawl cibai buknak ih a simmi a si. Nan thei vekin kan dungthla ih Spain ram ka tlawnnak san cu kan mit in vanlam cuan zoh thei ding hi a si. Music le mawinak ti pawl cu Pathian hnen pan theinak ding lamzin an si, tiin Pope in a sim. Cun music le kut thiamnak ih man an neihzia pawl tla a vun ruat ih, tulaifang ih harnak pawl hnakin Pathian lamah khua in cuanter theitu le ruahsannak tla in neihter sal a si. Cule himi puai thawhnak ah Bishop Vincenzo Viva in hmuahnak thu a sim. Hiti vekin Pope in an hnenah ṭhal colh caan a ra hman sal thei ruangah lungawinak tampi kan nei, tiin a sim. Cun himi concert kan tuah duhsan cu kan lungawi thusim duhnak le symphonic music laksawng kha kan zate kawm in zemtlang duhnak thawn kan tuahmi a si, tiin a sim. Kan thuthang in rak ngaisak ṭheutu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Maw Bawipa, na tuu pawl hi nangmah hnen lo ahcun fehnak ding dang kan thei lo. Kumkhua nunnak na hnenah a um si. Na thu lengah Abraham a feh ih tlatsiat a tong, na thu ih feh lawng hlawhtlinnak a si. Sirvak khuai le pilhlipi pangpar zu an tlan bang le na fahniang in thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. Zianghman pol lomi hnawi ti Pathian thu tak kan hal, ṭhal caan certi bang kan hal. In tulh hram aw kan ti hal riam ding ih, in cakter hram aw Bawipa, na hrang ṭuan tam sin ding ih, na sunlawinak kau sin in langter ning aw. Sirvak khuai le pilhlipi pangpar zu an tlan bang le na fahniang in thuthang ṭha pangpar kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fa, rawl in bar aw. Lo thlotu pa in ṭo ruah a hngah le a thlir bang kan thlir e, na ban thacak kan hlawhtlinnak Bawipa nangmah.